Shalom. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve leh hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le hk'aw lo, awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ June ha pa 7 nyi, 8 nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 30, awˬ leh meuˇ teˇ taw hpehꞈ ve yoˬ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 30, nyiˇ taw teˇ taw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ ka tiꞈ oˇ ve htaꞈ ngaˬ k'awꞈ te luˬ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ taˍ uiˍ ve chaw htaꞈ ngaˬ taˍ uiˍ piˇ leh, ngaˬ htaꞈ chiˇ baˬ ve chaw htaꞈ ngaˬ chiˇ baˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha taˍ uiˍ ve. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ awˉ lawˉ peuˬ g'a ca tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ lehˬ, hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh nyi hpehꞈ, hk'aˬ hk'e te leh nyi hpehꞈ shiˍ hpehꞈ le k'o, chaw teˇ g'aˇ yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, yawˇ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi, yawˇ awˬ yanˇ piˇ maˇ jaˇ ve, yawˇ uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ jaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi k'o, yawˇ aˬ htoꞈ ma htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve le k'oˆ ve htaꞈ nyi leh shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpu shi ca ve taˇ kaˍ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, hpu shi ca ve taˇ kaˍ te g'a ve maˇ heˆ k'o, shaiˍ hpaw ve, caˇ tuˬ te hawˇ ve, mawˇ hawˇ ve, chi hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, mawˇ vuiˬ ve chaw hk'a biˇ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, shaiˍ hoˆ piˇ-a k'o, vuiˬ paˍ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ-e la hehˉ tehꞈ hkiˉ puiˉ ve awˬ ngaˬ hui ve awˬ liˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh caˇ ve dawˬ ve shaiˍ teˇ hpaˍ, yehˇ hkui mawˇ laiˉ ceuˬ veuꞈ ve k'aˇ ve mawˇ hawˇ ve chaw teˇ hpaˍ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ geh lo ca vuiˬ ca cehˇ ca yehˇ la chehˇ k'o, shaiˍ maˇ hoˆ piˇ gaˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpaw-a gaˇ ve, chi hk'e teˇ nyi le le hpaw htaˇ, teˇ nyi le le vuiˬ htaˇ, teˇ nyi le le mawˇ hawˇ g'a ve, aꞈ kehˉ leuˉ leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ tcuh huˉ leh mawˇ vuiˬ jaˇ ve awˬ nyi chi k'awꞈ g'aꞈ shawˍ nyi-a k'o, shiˉ puiˍ hkawꞈ nyi leh shiˉ nyi hpehꞈ ve law. Teˇ nyi te leh ngaˇ nyi hk'a gaˬ kanˉ te ve pa taw teˇ hpaˍ k'o hkawꞈ nyi, tcuh huˉ ve teˇ hpaˍ k'o suhˍ nyi hpehꞈ ve, shiˉ nyi htaꞈ tcuh huˉ ve, taw shiˉ nyi k'o mawˇ hawˇ g'a jaˇ ve pa taw shiˉ nyi kaꞈ shaiˍ maˇ hoˆ leh shaiˍ hpaw taˍ leh mawˇ hawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw vuiˬ la ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon dawˇ nyi leh te ve pa taw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpaw piˇ-a ve cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ yanˇ piˇ ve pa taw yawˇ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw maˇ heˆ. Yawˇ ve geh mawˇ vuiˬ la ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve k'oˆ ve chi awˬ nyi-a k'o shiˍ hpehꞈ ve. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha ve a loˍ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve, tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve k'o, hk'aˬ ma hawˇ sha ve shaiˍ hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, shiˉ nyi teˇ nyi daꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ mawˇ maˇ hawˇ shaiˍ maˇ hpaw tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ awˬ ve maˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, ngaˬ hui hpehꞈ taˉ peuˬ ve hpehꞈ peuˬ taˍ maiˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ paw sha jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve teˇ hpaˍ maˇ awˬ ve lehˬ, chaw yaˇ yehˇ hk'eun teˇ hpaˍ leh chaw yaˇ ve caˇ tuˬ hawˇ ve shaiˍ lonˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ awˬ ve kaꞈ ngaˬ hui paw sha jaˇ tehꞈ k'oˆ ve Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve law. Awˬ lawn peuˬ ve teˇ kaꞈ chi Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'aˆ shaˍ hu hawˇ ve le, Chick-fil-A tehꞈ k'oˆ ve, Chick-fil-A tehꞈ k'oˆ ve le, Truett Cathy tehꞈ meh ve chaw 1946 hk'awꞈ hk'e htaˇ taˍ leh hpaw taˉ ve, shaiˍ taˍ hpaw ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh teˇ shiˉ le le shiˉ nyi gaˬ k'o shaiˍ hoˆ ve, yawˇ ve shaiˍ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo 1000 maˍ hpaˆ hk'a gaˬ shaiˍ hk'a biˇ cawˬ ve, McDonald k'oˆ ve hkaoˍmonˇ shaiˍ lonˉ aꞈ peuˬ k'o hawˇ g'a jaˇ ve shaiˍ, yawˇ ve shaiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chick-fil-A tehꞈ k'oˆ ve shaiˍ chi awˬ g'aˆ shaˍ hu hawˇ ve, hamburger teˇ hpaˍ hawˇ ve, shu vuiˬ caˇ jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ shiˉ nyi gaˬ k'o hoˆ ve, chi hk'e te ve sha teˇ chi teˇ g'aˇ chi awˬ billionaire paw sha ve chaw teˇ g'aˇ yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ ma hawˇ sha kaꞈ shiˉ nyi k'o hoˆ ve k'oˆ ve. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o, In-N-Out Burger tehꞈ k'oˆ ve le, In-N-Out Burger tehꞈ k'oˆ ve shaiˍ chi awˬ, hamburger k'oˆ ve chi awˬ ngaˬ hui Kaˇlaˇ teˇ hpaˍ caˇ ve naˉ, hkaoˍmonˇ shawˆ hko leh awˬ kaˍ lehˉ lo shaˍ keu-a leh geuꞈ caˇ ve, chi ve hawˇ ve, chi ve kaꞈ hawˇ sha jaˇ ve, yawˇ kaꞈ shiˉ nyi k'o hoˆ ve, yawˇ hamburger htiˆ ve hkaoˍmonˇ aꞈ htiˆ ve htawˇ g'euˆ awˬ hk'oˆ awˬ hawˉ lo yawˇ ve awˬ meh bvuhꞈ-a ve ceh tiˉ maˇ heˆ, Liꞈ hpu kaꞈ k'awꞈ bvuhꞈ-a sheˍ. Yoˇhanˬ shehˆ ehˉ 16, tawˇ naˇ liꞈ shehˆ ngaˇ chi ve kaꞈ hk'a leh bvuhꞈ keu-a ve, shiˉ nyi shiˉ nyi gaˬ k'o hoˆ ve, hk'aˬ ma vuiˬ caˇ ve chaw chaw maˇ k'aꞈ maˇ shiˉ nyi gaˬ k'o hoˆ ve. yaꞈ nyi hk'a gaˬ uiˍ la mvuh la leh paw la sha la chehˇ ve yoˬ. Awˬ nu shehˆ shaˍ teˇ shehˍ k'o, Hobby Lobby tehꞈ k'oˆ ve, laꞈ meuˇ hawˇ ve saiˍ teˇ shaiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw yaˇ yehˇ ve laꞈ meuˇ hawˇ ve Hobby Lobby k'oˆ ve saiˍ chi teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. David Green tehꞈ meh ve chaw awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ hpaw ve 1997 hk'awꞈ taˍ hpaw ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ, shinˉ nyi shinˉ nyi k'o saiˍ hoˆ ve, shinˉ nyi gaˬ k'o leh saiˍ hoˆ ve yoˬ. တနင်္ဂနွေနေ့ ဆိုင်ပိတ်သည်, closed on Sunday. Shinˉ nyi k'o saiˍ hoˆ ve mehˍ k'oˆ leh liꞈ hk'oˆ hk'a leh bvuhꞈ a ve, chaw hk'aˬ ma vuiˬ ve chaw maˇ kaꞈ shinˉ nyi k'o hoˆ ve k'oˆ ve, yawˇ hui chi saiˍ maˇ hpaw leh saiˍ hoˆ leh ca guiˇ toˇ chehˇ ve chaw maˇ heˆ. Saiˍ hoˆ leh aˉ hk'aw lo chehˇ ve kaꞈ maˇ heˆ. Saiˍ hoˆ ve hk'a shuˍ oˇ teˇ nyi gaˬ k'o, yehˬ yaˇ k'a yaˇ geh teˇ geh bon yehˬ k'ai ve, bon hkawˇ na ve, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'o yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ k'o yaˇ nehˬ bon lawˬ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon tanˇ piˇ luˬ piˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ te ve, chi pa taw yawˇ hui geh te ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ kanˉ te pyawˬ ve awˬ lawn k'o, teˇ shiˉ le le kaꞈ shinˉ nyi gaˬ k'o kanˉ jehˇ laˇ ve pa taw ha lehˬ ve, kanˉ te paˍ kaꞈ ha lehˬ ve, awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ paw sha la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve, shinˉ nyi teˇ nyi hpaw leh leuˉ leh paw sha ve maˇ heˆ. Chi ve chaw aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'o, G'uiˬsha taˍ uiˍ ve pa taw, G'uiˬsha kaꞈ k'awꞈ taˍ uiˍ piˇ ve k'oˆ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw Eˇliˆ ve yehˬ k'a htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve le. Ngaˬ Iˉsaˍreˍlaˆ Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, ponˬ laˬ htaˇ nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ ve paw hkuˇ te tuˬ ka tiꞈ te taˍ ve, yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ ka tiꞈ oˇ ve htaꞈ ngaˬ k'awꞈ te luˬ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ taˍ uiˍ ve chaw htaꞈ ngaˬ taˍ uiˍ piˇ leh, ngaˬ htaꞈ chiˇ baˬ ve chaw htaꞈ ngaˬ chiˇ baˬ tuˬ yoˬ. Eˇliˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Eˇliˆ htaꞈ leuˆ yuˬ a ve, nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ co e peuˬ teˇ caˇ paw hkuˇ te tcuh laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ kaꞈ, nawˬ ve yaˇ chaw ngaˬ maˇ taˍ uiˍ maˇ yawˇ yaˇ ngaˬ k'awꞈ chiˇ baˬ ve yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh k'o, G'uiˬsha kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh laˇ ve, G'uiˬsha chiˇ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ ve yawˆ yan ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ ve le. Yaꞈ nyi ve tawˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ daꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ kanˉ maˇ g'a te k'oˆ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve bon yehˬ lo g'a yuˬ laˬ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ taˍ leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hk'a biˇ cawˬ ve chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ hk'a dehꞈ taˍ leh, hk'a dehꞈ na yuˬ leh te ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui taˍ uiˍ piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha kaꞈ k'awꞈ taˍ uiˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve le. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh k'o, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ teh laˇ tuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi bon nyi shinˉ nyi awˬ yanˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ yanˇ hk'aw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te cawˇ le teˇ maˬ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ te bon lawˬ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve, shaiˍ hpaw ve, mawˇ hawˇ ve, kanˉ te ve, muiˬ caˇ ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ te nawˬ maˇ te sheˍ htaˇ nawˬ g'a taˍ tuˬ ve chi bon lawˬ ve. Daˍviˆ lehˬ bon lawˬ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve yoˬ. Maꞈ bawˆ a te kaꞈ bon lawˬ ve, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ bon lawˬ ve, teˇ ceuˬ maˇ te sheˍ teˇ kaꞈ bon lawˬ ve, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo te ve teˇ ceuˬ lehˬ, hk'a peu-eˬ htaꞈ daꞈ la tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve. Ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui ve a poˍ Shaˍlonˉ caˬ leh le, Shaˍlonˉ caˬ leh yawˇ awˬ to lehˬ, hk'aˬ k'ai kaꞈ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ gaˬ k'oˆ-e, gaˬ la k'oˆ-e, bon lawˬ ve, bon chiˇ mvuh ve, bon lawˬ leh te ve pa taw, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw laꞈ sheh hk'aw lo teꞈ chiˉ maˇ cawˬ kaꞈ, hk'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ teˇ peuˬ g'a ve k'oˆ ve kaꞈ, mehˆ hk'oˆ shaˉ hkiˆ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ ve k'oˆ ve awˬ heˆ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ bon lawˬ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve, bon lawˬ peuˬ te k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha awˬ pon awˬ yanˇ piˇ ve le, ဦးစားပေးမှု priority k'oˆ ve, hk'aˬ ve awˬ pon awˬ yanˇ maˇ chaweh piˇ a le, hk'aˬ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh a le, hk'aˬ ve htaꞈ a yeˇ teh a le. G'uiˬsha awˬ pon a yeˇ teh ve, G'uiˬsha awˬ pon awˬ yanˇ piˇ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh laˇ ve chi htaꞈ tanˇ leuˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca, chi ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh. Maꞈhtehˍ liꞈ 23 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, hk'awꞈ nawˉ nawˬ loˍ ve teˇ hpaˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh G'uiˬsha awˬ pon awˬ yanˇ piˇ a k'o, nawˬ loˍ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ k'oˆ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ dawˇ nyi leh dawˇ cheˆ leh te kaꞈ te, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ piˇ k'oˆ ve, nawˬ dawˇ nyi ve dawˇ cheˆ a te te a yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi, te a yoˬ te ve chi G'uiˬsha a loˍ cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ maˇ cawˇ ve nawˬ hk'aˬ hk'e te shiˍ hpehꞈ le. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ laˇ maˇ hawˍ laˇ. Te a k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ hawˍ haiˬ k'ai tuˬ ve k'o chaw taˇ te sheˍ. Chi pa taw ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ dawˇ cheˆ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve maˇ cawˇ ve, Liꞈ hpu hawˍ maˇ hawˍ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ ve tcuhˉ kuiˬ ca tawˆ ve meh. Awˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui hk'a ca g'a ve, hk'a te g'a ve, ngaˬ hui hk'a cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ leh chiˇ mvuh. Miˬguiˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve deˇ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve chiˇ mvuh 24 awˬ hk'aw lo, hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha geh cawˬ ve, G'uiˬsha geh laˬ ve pa taw G'uiˬsha ngaˬ piˇ laˇ leh ngaˬ geh cawˬ a ve, Chi ve htaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ ve taˇ leuˇ. G'uiˬsha chiˇ mvuh k'o G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ uiˍ laˇ tuˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve taˇ leuˇ. G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve chi nawˬ geh lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ lo k'o awˬ hk'aw leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ dawˇ haˍ ve awˬ tan, dawˇ haˍ ve k'oˆ chaw nawˬ pfuhˇ haˍ ve htaꞈ k'oˆ ve, dawˇ haˍ ve awˬ tan G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve leuˇ daꞈ daꞈ ve, jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve leuˇ leh daꞈ ve k'oˆ ve, chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ ca va toˇ chehˇ ve lehˬ, shehˇ de lo yeˬ ve mvuhꞈ pfuhˇ cehˬ hk'e ceh hpehꞈ ve teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon tawˆ la tuˬ maˇ heˆ ceˇ, Yeˍraˍmiˆ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw leh, iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo tcuhˉ a ve suhˆ cehˬ hk'e yoˬ, mvuhˇ cha hk'a maˇ chiˇ kaꞈ yawˇ maˇ jawˬ awˬ yanˇ cawˇ k'o, awˬ shiˍ nawꞈ la, awˬ veˆ veˆ la leh awˬ shiˍ nawꞈ la leh awˬ bon g'a ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi ma hk'aw taˇ keu. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve g'aˇ va ve hk'a biˇ cawˬ ve k'o, aˬ htoꞈ ma kaꞈ G'uiˬsha teˇ cuˇ ve G'uiˬsha g'aˇ va ve cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh leh G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve awˬ lawn cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve chaw k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi awˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nyi ma nehˉ lehˬ taˍ leh, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. G'uiˬsha yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ piˇ leh G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te piˇ kaꞈ, hk'a peu-eˬ hkanˍ yuˬ haꞈ yuˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon kaꞈ yawˇ g'a leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve law. G'uiˬsha caˇ nyi lawˇ nyi laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hkanˍ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan chehˇ-aw laˇ. Maˇ heˆ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan maˇ shawˍ maˇ caˆ te chehˇ ve laˇ. Yaꞈ nyi bon nyi shinˉ nyi lehˬ daꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ kanˉ maˇ g'a te k'oˆ a kaꞈ ngaˬ hui kanˉ te chehˇ-aw laˇ. A shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ dawˇ nyi leh, awˬ bon naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ kaꞈ G'uiˬsha yoˬ. Ngaˬ hui kanˉ te ve pa taw g'a ve maˇ heˆ. Ca taw G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan-oˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha htaꞈ te k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ lo k'awꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ oˇ mvuh jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo teh k'o, G'uiˬsha htawˇ ngaˬ hui htaꞈ mvuh jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo k'awꞈ chiˇ teh laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a ve awˬ bon, ngaˬ hui g'a ce k'ai ve k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ chi a shu hk'oˆ lo teˇ cawˬ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ-aw laˇ, maˇ taˍ uiˍ laˇ k'oˆ ve chi hk'oˆ lo cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha kaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan leh chiˇ uiˍ chiˇ mvuh leh awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ pa taw, awˉ lawˉ peuˬ g'a te tuˬ ve kanˉ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan leh chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai leh bon hkawˇ na leh, teˇ nyi ma G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai-oˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. A pehˉ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve, nawˬ ve ha k'aˉ ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˆ awˬ hk'oˆ hk'a biˇ keu laˇ ve pa taw, chi teˇ shiˉ kaꞈ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ la ve teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ ve leh, teˇ nyi le le ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve hk'e, yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ mi la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ ve chaw htaꞈ taˍ uiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw htaꞈ G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ peuˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan te k'o, ngaˬ hui ve te ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha maˇ nyi laˇ maˇ ga laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh yawˆ yan puiˉ ve k'o, G'uiˬsha nyi leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve hk'e, yaꞈ shawˉ naꞈ bon nyi shinˉ nyi ve awˬ yanˇ chi yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ la ve g'aˇ taꞈ teˇ nyi mvuhˇ hk'a hpeuꞈ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ henˇ ve jawˬ ve maˇ k'oˆ, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ bon lawˬ ve maˇ k'oˆ, mvuhˇ lawꞈ k'aw chaw moˍ lonˉ bon lawˬ ve htaꞈ taˍ leh yaˇ nehˬ coˇ caˇ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve, mvuhˇ hpeuꞈ k'o online awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve htaꞈ taˍ leh g'aˇ te ve teˇ ceuˬ le le, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan leh nawˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve, nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve tcuh yaˇ caˇ yaˇ teˇ g'aˇ le hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ leh maˍ laˇ g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ ve awˬ ha hpu chehˇ leh ga piˇ ve hk'e le, g'a na g'a haꞈ yuˬ leh bon yehˬ k'ai tuˬ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ nyi ma hk'a dehꞈ gu leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve chaw haˉ ca piˇ maˇ g'a ve ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ sheˍ. A shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, bawˬ leh bawˬ leh aˉ hk'aw lo chehˇ a ve pyawˬ leh guiˇ toˇ ve maˇ hpehꞈ leh, nyi ma co ha hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ yaˇ tiˉ k'aˇ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha geh lo jiˇ laˬ g'a ve awˬ nyi hpehꞈ leh, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le teˇ g'aˇ le le ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ-oˆ. Naˬ ve chaw teˇ hpaˍ na-e la ve, dawˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ sha la ve, venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve, G'uiˬsha ha k'aˉ leh venˇbaˆ ponˬ laˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve hk'e, aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ kaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh chehˇ sha ve, caˇ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ ve, awˬ bon g'a ve, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve bon hawˉ lo teˇ nyi awˬ bon hk'a biˇ g'a ve, awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ leh ha lehˬ dawˇ sha ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ leh awˬ bon g'a ve pa taw, yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha leh awˬ bon hk'a biˇ g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve g'aˇ va ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve, shu g'a mawˬ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ uˉ peunˍ laˇ puiˉ ve maˇ daꞈ ve haiˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ ponˬ laˇ leh daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw ceh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ ngaˬ yawˇ hawˉ shehˍ hpaˇ, a g'awˇ ve ngaˬ maˇ g'a hkanˍ. G'awˇ daꞈ ve hk'a ca kuiˬ lo, yawˇ ngaˬ htaꞈ chehˇ piˇ ve yoˬ. G'awˇ leh ve iˉ kaˆ paˍ lo, yawˇ ngaˬ htaꞈ shehˍ k'ai laˇ ve, teˇ maˇ cawˇ, teˇ maˇ cawˇ, yawˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaꞈ chehˇ ve, caˇ paˍ meh, suhˍ haw leh ngaˬ awˬ bon ca tuˬ, yawˇ gu ve awˬ bon htaꞈ maˇ shehˍ ve, ngaˬ ve kawˇ chi biˇ sheˍ chehˇ. Tcuh jawˇmawˇ ve a g'uiˬ ha, lawˬ hk'oˆ hk'aw ngaˬ g'a k'ai htawˇ, suh ve htaˇ lehˬ ngaˬ maˇ k'awꞈ, yawˇ ngaˬ htaꞈ chi k'ai chehˇ ve, yawˇ cawˬ hpehꞈ